Tribo Isla Kalituban! Dinhi sa isla nga atong natawhan, ang kakugi maoy nahimo nga puhunan. Kalituban abunda sa grasya sa kadagatan, ato kining ampingan para sa kalambuan sa tanan. Apan Bay! Unsa kahay maayo? Mukuyog kahata sa pagpamumba? pagpamumba, bawal man na. Gawas nga makaguba na sa kadagatan ug mga gasang, daghang malanak sa dagat nga pwedeng maapektuhan anang paagihan. Basta, gusto kong way hagbo, way hasol na pagpangisda. Hala, unsa na? Ang talagsaong isda nagpakimaw. Unsa kahay pasabot diini? Baka kini pasidaan nga adtunay mahitabo nga dili maayo. Papa, gisulungan mo. Bayaran sa akong mga gipamumba. O mahal na Santissima Trinidad, pasayloa kami sa among mga kalapasan nga nabuhat. Wala namo mahuna-hunaan nga dagag maapektuhan sa irresponsable namong binuhatan. Sugod karon, amo na kining ampingan ang kadagatan. Daghang salamat, Santissima Trinidad! Dayon kamo sa Kalituban! The Office of the Sangguniang Bayan proudly presenting to you the Municipal Ordinance Number 92, Series of 2024,
an ordinance recognizing Talibon as the seafood capital of Bohol, whereas the municipality of Talibon is renowned for its rich marine resources and abundant seafood. Mga mahal kong talibong nun, kung ang kadagatan atong ampingan, maukini atong matagamtaman. Daghang salamat, contingent number 5, Tribu Isla Kalituban.